Te voy a enseñar a reconocer las tensiones en la cabeza, en toda esta zona del cráneo, de los ojos, la nuca, la parte alta del cuello y la mandíbula. Porque son zonas donde acumulamos mucha tensión mental, tensión emocional, tensión física de esfuerzos, y vamos a aprender a reconocerlo, vamos a aprender técnicas para relajarlo y para aliviar nuestras tensiones y nuestros dolores, y sobre todo a integrar la relajación, a integrar el bienestar que nos produce estar relajados. Te recomiendo que hagas estos ejercicios, que sigas los vídeos en un lugar tranquilo en el que puedas estar concentrado, y de esa manera vas a integrar el efecto de los ejercicios y los vas a aprender para poder después realizarlos de forma autónoma. Yo te guío en estos vídeos. Mi intención es que aprendas a utilizarlo después en tu día a día para relajarte y aliviar tu tensión y tus dolores.